Nijang Karbi Anglong Bichakri alangpi adim along pherangke atum pen kahumri dam. Bichakri isi Karbi Anglong phorkimo along ta dolo. Bangso phorkimo kopi koson pensi kedo ma pherangke karju padopon. Bichakri pu amen kachelong lake hako recho kapinkhat ateng chakri chakor atumsi bangso alangteng keteng apotsi, chakri chakor atum keteng apotsi Bichakri pu amen kachelong. Bangso Bichakri along kopai sita chelang dam me, dam pen ok thekdam longlo pulote kopai kemelo pu sarsar atum thanpon. Lapen barla apor lote lang kethep, ningkreng aporsi lang kethe. Bangso Bichakri along non amat adim aklong thangnat kapangthir asai ta dengpon pelang. Lapen tovar kemesen atovar avelang. Karbi Anglong Autonomous Council pen langdam pen bangso adim alir pipon asonte mesenji. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. To labangso Bichakri, kopi koson pensi Bichakri pu amen kachelong ladak abang? Laso abangke Bichakri pu mene lake arnam amen lo. Si lake Kimala pen dak la recho amatsi amen si Bichakri pu nangkok lo. Si la langbi pen kapachikup lo. Si Bichakri pu ke arnam amen lo. Si la fishery ta isi fishery pudak ta kechok tidak mati. Si Bichakri alangbi pu ilo. Arnam amen lo. Komantu ahut pensi bangso amen chelong lo? Lake ha pirthe kangduk ahut pupo la arnam keman cheng ahut pensi amen kechelong por kon. Tangte labangso alangbi tengdet pen? O la langbi keteng la recho mandet pupo, alamthe abangke athema ladak langbi abang abang ta isi langteng lo, langhe lo. Labangso Bichakri kopi apotsi keteng nangkok lo? Laso abangke isi abang teng nangkok bini ako ahut alon kachelang pupo. He la parai harai ta sob hem mangse donsuri pu mati. Dak chingri ke chu ke the. Alangbi lo. Non abangke aphrang ahut ke donsuri pu ta monit angse lo. Anke aphi thu abangke la arnam abang cherai chudet lo, monit abang kavedet lo. Kethan oji alam ta thek chudet lo. Bichakri alam vet ke lapu chok. Tangte labangso Bichakri along chiri ko-an thuji lo? Ai kadokave ke hectare hini kethom ta keduk bon. Tangte labangso alangbi along kopipi a-ok si kedada kejok pon-ik la? Kejok pon ma mate amethang tong labangso ok kedo ma? Aphrang ahut ke achili kevan si kelo pupo. Konat pen tong van ne bangso achili? Neli ta lo labangke neli ta. Kodak pen adim pen ne kevan. MDC mandun atum ma hin hin contractor atum sitame ladak hadak sorkar along pen kelong akam sitame keklem papestin sedan. Iti laso abang si kechokche lo. Non nanglitum ma theklonglo. Nanglitum ladak an kevangji aphan ke sorkar pen kilo. Ini sita keklem si pechun chedet titi. Kedamtang labangso tovar kaselam ka la boundary wall lason kasemarji aphan dolo pusi nangli ahin pen nangthanlo. Oh. Ante labangso ahut koloso ahut abang lo, ASDC ahut lo mate Congress ahut lo ma? Congress ahut. Congress ahut lo. Akai ahut si labangso tovar la non son ta bonai le. Oh, kalang lo. Te pi apot nai laso abang sai abang lo pachun chedet lo? Chinine lo, contract atum aphan nelitum ta chinine lo. Koson lo aning ke-oi pen ne mate kopilo ne. Petang tia poisa ulai dat tong, chodet tong, petang det lo ne. Lake nelitum ta chinine det lo. Contract ta hala dak Bidhan se tumit lo. Tangte bangso Bichakri pu, labangso Bichakri alangbi konat havar lapen kopi arong si kapuri lo ladak? Dak ke Toso arong lo. Havar abang ke? Havar ta kalang lo. Kalang te. Lapen tovar kemesen ave. Bangso tovar kemesenji aphan nanglitum ahin pen kopine kachiningri dunji ason do ma? Kachiningri mane heloving heloving atum ta vang mati. Lapen kachiningri dun ma kachiningri dun-olo. Sitame ali putuli nangpeleji aphan alangtum bor-i. La Bidhan se ahut, Bidhan se contract kelong si la ali ta nanghut pe-oi pe-ai. Lapen ha ke job card ahut lo. Methang si chihut lo. To, tangte ye nangli men chethan-ik tha. Neli men ke Kambura Teron. Tangte labangso Bichakri along non puan ta ingram su si dolang, laso adim along bang pangthai Lapen sapha lep pen jongsi laso adim alir alon pi pulote, kopuson po? Ahokpet alam abang ke lahei a-proof abang ke ten-edet mati di. La hiring jintak aduk ke nelitum adung atum hiring jintak kachitulong. Lasi laso abichikri la nampi along apechun aling acham kelang alon do nangji pulo tangte Karbi phejo pen ahukum hang te arpi, pechun longji mene tahai. Si ningkan 16 pen pino ma atum ta dak bichikri rongker do do mati. Laso adihu si chingvai lin si, koson ma la non mondir kardom atum aphan choningri dun itik lo. Tangte bangso bichikri along pangthai pen pu jongsi nanglitum arong lapuson kopine kasiksak lapuson do ma? Non amat ke son kesung krung ke chethek longle lang. Kedam apor sitame nanglitum lapuson kapangthir lason deng asai denglo ma la? Lahei ta, contract ke-en dolo non ta non ilitum tothrong ma ilitum arjap phrong adim ta kelang boundary aphan ita pini den pakasi ichunji pulo petang lang ve ke. La anke aphrang ke kasemarji aphan. Oh, la non ilitum ita thak arjap phrong aphrang ta monit aphu athak belok si keva.